Ama lawnna, ama ompihna ngahsak ngiat ta hen. Halleluiah. Ka laisai koi i awte Topa tungah pia khawm dih ni, awng khawm ziahziah ni, i khutte beng khawm dih ni a guai. Oh, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Ei, tuni in ah i pahtawi, i phat Topa in ah eite hong ompih in, tu laitak Malaysia natgual hi pahpah den kei mate, kei zong nungsung teng tawmvei na na in ah dam i ngei ka cih khit ciang khawm lian in tun kei na i ngei ci leuleu. Hi na laisai ei pawl cina kilaih kei maw ci hi in ah, tuate sungah tuni in ah cidam takin ah Topa in eiteng biakinn hong kha thei ahih manin lungdam hang a, a dam lo khempeuhte tungah zong Topa in ah a thakin ah damna hong piaksak ngiat ta hen. Khai leh tu zingsang in ah i kikupkhop ding Topa kammal bangteng ahi ta leh, Mate 19, a neu 16 pan 30 ciang mate. Ka laisai limit mahmah hang ei, thupi lua hang ei. I mukim tek hiam? A kituakin ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. A hau tangvalpa khatvei Jesu kiangah mi khat hong pai a, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang gamta ding ka hi hiam? Ci-in a hong dong hi. Jesu in, bang hangin bang hoih hiam cih thu hong dong na hi hiam? A hoih khat bek om hi. Nuntak tawntungna sungah na lut nop leh thukhamte na zui in, ci-in a dawng hi. Amah in, bang thukhamte ahi hiam? Ci-in a dot ciangin Jesu in, mi that kei in, numei tungah mawh kei in, mi neihsa gu kei in, zuauthu gen kei in, na nu na pa zahtak in, nang na ki-it bangin na vengte na it in, cihnate ahi hi, a ci hi. Tua ciangin tangvalpa in, hihte khempeuh ka zuihsa ahi hi. Bang kisam lai ding ka hi hiam? A cih ciangin Jesu in, mi cingtaang na hih nop leh pai in, na neihsate va zuak inla, mizawngte tungah va pia lecin vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla, kei hong zui in, a ci hi. Tangvalpa in hih thu a zak ciangin amah hau mahmah ahih manin mai khingin a paikhia hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, a mantaka kong gen in ah, mihau khat pen vantung ki-ukna sungah a lut ding haksa mahmah ding hi. A dang khat hong gen leuleu ning, Pasian ukna sungah mihau khat a lut ding sangin phinbilvang sungah kalaoh khat a lut ding baihzaw lai hi, a ci hi. Nungzuite in hih thu a zak uh ciangin lamdang sa mahmah uh a, kua in hotkhiatna ngah zo ding ahi hiam, a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute enin, mihingte hihzawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi, a ci hi. Tua ciangin Peter in, kote in na khempeuh nusia-in nang ka hong zui uh hi. Tua ahih ciangin bang ngah ding ka hi uh hiam, ci-in a dot ciangin Jesu in amaute kiangah, ken limtaka kong gen in ah, hun thak sungah a minthanna tokhom tungah Mihing Tapa a tut hun ciangin kei a hong zui note zong tokhom 12te tung mah ah tu-in Israel minam 12te tungah thu khenin na om ding uh hi. Keima hangin a inn, a sanggam numei, a sanggam pasal, a nu, a pa, a tate, a leitang khat peuhpeuh a nusiate in a zah 100 ngah kikin nuntak tawntungna zong a ngah ding uh hi. Ahi zongin tuhun laitakin a lian mi tampite tua hun ciangin a neu suak ding a, tuhun laitakin a neu tampite tua hun ciangin a lian hi ding uh hi. Amen. I simkhiat Topa kammal in ah a thakin ei le innkuan a dingin ah, i masuan mi ban a dingin ah a thakin Topa hopihna, Topa ngompihna hi ngiat ta hen. Khai le guai, hih tengah tukum a i pawlpi in ah The Year of Miracle i cihna sungah Lai Siangtho i bulphuh khat zong na om a, tua in bang a le, Jesu in amaute enin, mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi, a ci hi. Amen. Khatvei Pasian in na khempeuh hih thei hi, thumvei pulak khawm dih ni. Khat, nih, thum. Pasian in na khempeuh hih thei hi. Pasian in na khempeuh hih thei hi. Pasian in na khempeuh hih thei hi. Amen. Tuni in ah nang tha tawh a piang zo lo, nang hihna tawh ahi zo lo, a piang thei lo dingte Topa in ama vangliatna khut hong zan in ah na innkuan sung, na masuan, na maban ah, na kalsuanna, na hihna ama khut mah a lamdang a vangliatna musak ngiat ta hen. Khai leh guai, hih tengah a hau tangvalpa ci-in i simsuk tak ciangin ah i muhsa a om mah bangin ah ensuk lehang bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu kiangah tangval mihaupa hong pai in ah, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang a leh a dot pen? Ama study tak ciangin ah, nuntak tawntungna ka ngah nading ci-a in ah, a ngah nop pen hauhna, pilna, siamna a dangdang zong hi kei. Bang dong a leh nuntak tawntungna ka ngah nadingin ah ci. Bang hong ci hiam cih leh, bang gamtat hoih maw, bang gamtat hoih gamta ding ka hi hiam ci-in hong dong hi ci ahi ve. Nuntak tawntungna hotkhiatna a ngah theih nadingin ah ken bang gamtat hoih gamta ding ka hiam? Topa Jesu dawnna teng i etsuk tak ciangin bang kimu thei hiam cih leh, hih tangvalpa pen amah le amah a kisa thei mahmah, amah le amah gamtat pha a kisa mahmah khat ahi ve. Hoih zo kisa, siam zo kisa, mate, hi in ah gamta zo kisa. Tua hi tak ciangin Topa Jesu kiangah hong pai in ah a dot zong, Topa aw, ken bangci leng, koi bangin ah nuntak tawntungna ngah thei ding ka hiam? Ci peuhmah lo in ah bangci leng, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang ai ta, bang gamtat hoih kei gamta ding. Ahi na, telak mate guai. Nicodemus a pai lai in ah Topa Jesu kiangah hong pai tak ciangin aman nuntak tawntungna a ngah nading a Jesu kiangah bangci bangin ah ken hotkhiatna ngah thei ding a, nuntak tawntungna, thudik thuman mu thei ding cih pen ama lunggulh dong ahi ve. Tua munah Jesu in na suah kik kei leh cih thu hong gen ahi ve. Hih munah tangvalpa i dotna leuleu tak ciangin nuntak tawntungna ka ngah nadingin kei bang gamtat hoih gamta ding ka hi a, bangci hoih ding ka hiam? Bangci dante kei nungta ding koi dan? A ci ngam hi zen ahi ve. Topa Jesu in ah bangci hiam cih leh, a hoih khat bek om hi. Ama i dawnna mah tawh hong dawng kik ahi ve. Nuntak tawntungna sungah na lut nop leh thukhamte na zui in ci-in a dawng hi. Amah in bang thukhamte ahi hiam? Maw. Topa, bang hi a na thukham na gente, bang thukhamte zui ding ka hiam? Hi ta hi ve maw. Hi in ah, a nuai-ah en suk leh amah in bang thukhamte ahi hiam ci-in a dot ciangin Jesu in, mi that kei in, numei tungah mawhna bawl kei in, mi neihsa gu kei in, zuau thu gen kei in, na nu na pa zahtak in, nang na ki-it bangin na vengte na it in cihnate ahi hi a ci hi. Hong dawn suk a leh tangvalpa in bang ci a leh, aw, hihte khempeuh ken zui khin ta. Hihte khempeuh ken hih khin ta. Lam khat pan gen leng, ei ngaihsut mawk in ah hih tangvalpa pen Jesu kiangah ama gamtat pha pen a va kisial ding a, ken hih zo ing ei, vangam ka tung mah ding hiam, ahih kei leh vangam tun na kei bang gamtat hoih kisam lai ka hiam, a ci nuam a, kisial nuam hi leh kilawm mai ahi ve. A tua khempeuh ken hih khin ta. A mi zi tawh mawh kei in, mi na guksak kei in, na nu na pa zahtak in, nang na ki-it bangin na vengte na it in. Ahi na. Aman tua teng zo kei. Ei tawh kigenteh vat ding hi lehang bel, i vengte i hai gah, ei lamah hong gah pen ko huang sungah gah ahih takteh ko a hi cih tawh zong a kitawng thei laite hi ve. Ahih tengah en lehang in ah, na vengte, nang na ki-it bangin ah na vengte na it, tuate zong ken zo veng aw. Hi mai maw. Nu le pa zahtak in, a kam selsel lo kha het ding ahi ve pen in. Ahih hangin ah en lehang in ah bang hong om hiam cih leh, Topa Jesu in ah a ban a ban in ah hong cihsuk tak ciangin, Jesu in, mi cingtang na hih nop leh pai-in na neihsa va zuak inla, na sumkhotte mizawngte tungah va pia lecin vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla kei hong zui in, a ci hi. Topa in maw, mihingte vangam i tun nading ei hoihna khawng i suan leh Pasian mah, Topa khephung mah ah va tung lehangin i hih zawh loh lam, i sian zawh loh lam, i hoih loh lam hong phawksak teitei ahi ve. Tua ciangah Sia Pau Pu in ah mate, hi in ah, Pasian in ah hong sit le muh ding nei hamtang hi, hi den ahi ve maw? Ei le ei bel hoih kisa kei, en Topa mai va kilak lehangin ah hong muh ding om hamtang hi ci ahi ve. Tua dan mah hi a, tangvalpa zong hoih kisa kei, amah le amah kisial kei. Kei gamtat hoih a, tua teng khempeuh ken hih khin ta e. A tawpna a iplah mahmah pen Topa Jesu in hong gen kha ahi ve. Hih a lungtang mah Pasian in ah a kal nuam ahi ve maw? Na neihsate zuak inla, mizawngte va huh in. Tua na khot, na neihsate na zuakna na khot sumte mizawngte va huh in ah, mizawngte va pia inla, tua khit ciangin kei nung hong zui in a cih lian leh, denga maitai taka a kisial phauphau pa pen a maikhing hi ta ahi ve. Maitai zo nawn het lo, a maikhing ta. En lehangin ah ute naute, hih sungah bang kimu thei hiam cih leh, hih tangvalpa in a dot nuntak tawntungna pen gamtat pha tawh kingah zo lo ahih lam ama nuntakna mah pana kimu mawk ahi ve. Kei gamtat zo ing, kei hoih zo ing, kei hi zo ing a cipa nangawn Pasian mai-ah a hoih lohna, a iplah mah, a hih zawh lohna mah na om teitei ahi ahi ve. Amen. Tuate ciang gamtat pha tawh vangam i tun sawm leh a tung zo ding kuamah om peuhmah lo a. Mate, hi in ah, hih thu hong gen tak ciangin ah tangvalpa, hih thu a zak ciangin ah amah hau mahmah ahih manin a maikhing in ah ci, tua mun panin paikhia hi ci ahi ve. Tua ma tenga ama hih zawhna tenga gen sung tenga bel nuamsa lua mai ding ahi ve. Ka hih zawhsa hi, tuate khawng ken ka zuih zawhsa ci a, kizong kisial phauphau mai ding hi. Ahi hang hih thu a gen lian leh Topa in maw, man zo lo, dik zo lo, hoih zo lo ahih lam mu teitei ahi ve. Topa in hopih ta hen. Tua ahih manin ah ama dot nuntak tawntungna pen mihing in thalawh zo lo ahihna, mihing gamtat pha zo Pasian mai-ah kuamah om lo ahihna Topa Jesu in phawksak ahi ve. Halleluiah. Tuate ciang amah lah tua gamta zo lo. A neihsa teng inn ah va ciah a, va zuak ding kizo lo ahih tak ciangah a maikhingsa a Jesu kiang pana paikhia mawk hi. Maw, tua ahih manin ah hih tengah hong zomsuk in, tua ciang Jesu in a nungzuite kiangah a man takah kong gen in ah, mihau khat pen vantung ki-ukna sungah a lut ding haksa mahmah ding hi. A dang khat hong gen leuleu ding, Pasian ukna sungah mihau khat a lut ding sangin phinbilvang sungah kalo khat a lut ding baihzaw lai hi, a ci hi. Tua teng tawh hong zopsuk a le nungzuite zong buai ta ahi ve. Hih zah a gamtat pha zo, numei tungah mawh kei in, mi neihsa guksak kei in cih tia kipan nu le pa zahtak in, mate, mi that kei in, thukham Topa Jesu in a cih tengah Zopa nangawn pen phinbilvang sungah mihau khat a lut ding sang phinbilvang sungah kalo khat a lut ding baihzaw lai ding hi, hi thei lo hi cihna hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah nungzuite in ah hih thu a zak uh ciangin lamdang sa mahmah uh, kua in hotkhiatna ngah zo ding ahi hiam, a ci hi. Tua teng etkak le hangin ah ut hi hang. Tangvalpa in a dot pen in ah hotkhiatna a ngah nadingin, tawntung nuntakna a ngah nadingin a gamtat pha suang in ah Jesu kiangah hong pai a, maw, zong hong kisial mah in ah, tua teng khempeuh ka gamtat zawh zo hi, ci a. Ahi zongin gamtat pha zo het lo, a lungsim ah a siang het lo pawlkhat, a iplah mah pawlkhat mihing in kinei veve ahih lam Topa Jesu in hong telsak a, maw, amah mah zong tua mun panin hi zo lo ahih lam kitel ahih manin maikhingsa in ciah a, nungzui, Topa Jesu nungzuite mahmah in hih bang thu ahih tak kua in hotkhiatna ngah zo mawk ding hiam ci a buai mawk ahi ve. Hih tengah Topa Jesu dawnna, tangvalpa a dawnna en le hangin ah, Jesu in micingtak na hih nop leh pai in, na neihsa va zuak inla, hotkhiatna na ngah nading a ci na, tawntung nuntakna na ngah nading a ci hia leh, micingtak na hih nading ahi na. micingtang na hih nadingin ah, na neihsate va zuak inla, na sumkhotte mizawngte tungah va pia lecin, vantungah bangci sum hau ding cih gen ahi ve. Amen. A lungsim kal nuam lua a, a lungsim kiphawksak lua, nuam lua Topan hih teng a gen ahi ve. Hih a genna zong hotkhiatna a ngah nading hi lian nai lo mawk ahi ve maw? Mihing in ah dik zo lo, amah na kidiksak phauphau, hoih na kisa phauphau a, Jesu kiangah dotna va pia a, a kisial a, ama hihna teng a va gen nuam a dotna va pia ahi ve. Tuate ciah hih lungsim Topa in mu ahih tak ciangin khesuk nuam ahi ve. Bang hi a na gamtat phat zawh, bang hi a hoih na hoih zawh, na hoihna tawh vangam na tun nop a ci hi ta ahi ve. Tuate ciangin hih tengah tua ci lecin, maw, mizawngte huh lecin, hotkhiatna ngah niteh, tawntung nuntakna pai niteh, na neihsate zuak inla, cihnate sungah zong micingtang na hih theih nading bek ci ahi ve. Amen. A nuai-ah hong gensuk ding hi maw Jesu in. Tuate ciangin micingtang na hih nadingin na neihsate zuak in a cih bek nangawn ah kia khin ta ahih manin ama gamtat pha tawh bel vangam tung lo lo ding, hotkhiatna ngah zo lo ding cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu mahmah in ah hong gensuk tak ciangin tua hileh vantungah sum hau niteh ci ahi ve. Maw? Tuni-in na piakkhiatnate a haksa mi a dingin, mate, in ah, ei sangin, a haksa zaw mite a ding khawng, a beidongte a ding khawng in ah, na neih sunsun na piaknate vantungah sum khol hi mawk na hi ve. Halleluiah. Tuate ciah i piakkhiat khempeuh pen a val a beimang ciam lo in ah Topa in na khol hi mawk hi. Maw, leitungah i kholte bel hun khat ni ciangin ah bei lel ding a, mate. Hi in ah, vut le vai zong a suak thei lel hi a, zong a muat thei, a kang thei lel hi a. Ahi zongin ah Topa min tawh mizawngte, a haksa gilkial dangtakte na piakkhiatna pen tawntungah ban sungah hong kikoihsak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hileh vantungah bangci sum hau niteh hi mawk hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, lei-a na piak khempeuh pen vanah kikhol hi cih pen i phawk ding kisam hi. Maw, lei-a i piak khempeuh pen koi-ah kikhol? Vanah kikhol hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, ei sangin a haksa zawte ahi zongin, gilkial dangtakte ahi zongin ah, a cimawh zawte ahi zongin, a huh ziahziah zaw dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih thu teng a gen tak ciangin ah Topa Jesu in ah zong tua bang mihau khat ip lah a nei den, mate, hi in ah, sak lah a nei dente, tua vangam a lut ding uh sangin kala-oh phinbil sungah a lut ding pen baih zaw ding hi ci-in gen takteh, nungzui teng mah tua hileh kuan hotkhiatna ngah zo ding, kuan hih hotkhiatna ngah zo mawk ding, bangci zo mawk ding, kuan hih zo mawk ding hiam? Buaina hong tung a. Ahi zongin ah Jesu in ci 26na dengah i sim, amaute enin mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi a ci hi. Halleluiah. Mihingte in hih zo kei mah inteh, hi ta ahi ve. Mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin na khempeuh, a hih zo lo khempeuh a hih thei Topa om hi. Praise the Lord. Tua Pasian in eite in hotkhiatna i ngah nadingin aman semin, aman hih zo a, a tapa khat neihsun Jesu hong pia in, tua Jesu in John a lian 14 a neu 6na bang ci ta? Keimah in lampi ka hi hi. Thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding hi. Praise the Lord. Ei, tua ahih tak ciangin hih tangval kihoihsak pa zong Topa Jesu in ah a hoih loh lam, a iplah vevena khawng a om lam, mate, hi in ah, thei ahih manin ama tungah hih a lungsim pulaksak a genkhia a, nungzuite mahmah in a lung uh buai in, tua hileh kua in hotkhiatna ngah zo ding hiam ci-in a lungbuai laitakin mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Kuamah Topa mai-ah a dik zo om kei mah. Kuamah a gamtat pha zo om kei mah. kuamah Pasian mai-ah ama gamtatna tawh vangam tung ding a kilawm khat zong om kei mah. Ahi zong Topa in hih thei ci a, tua hih thei Topa in eite a dingin Jesu Khrist hong pia a, Jesu Khrist singlamteh tungah eite tangin hong sihna in eite in hotkhiatna a ngah ihi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin kuamah hih zawh loh, thukham a kici teng a zui a kisupa, a kisakpa nangawn zong maikhingin inn lam zuan kik a, ahi zongin tua hih zawh loh khempeuh sung panin Jesu in nang le kei a dingin hong sepsak khin zo ta hi. Khut bengin tua Topa min pahtawi khawm ni. Halleluiah. Hih zah a hoih zo khat in zong a hih zawh loh, Jesu in ngihsak zo. A diakin ei bang hampha peuhmah diak le hang kilawmsa ka hi ve. Mate guai. Ahi a, nungak huan khatah pasal khat in singgah na lo ziau ahih tak cianga, a neite na bang hanga singgah lo ziau, bang hanga ngen lo a cih leh a lo hi keng. Lamgei a mu ka hih cianga, ka gilkial luan tua ka lak hi, sum hong pia ning ci se in a, buai mahmah uh ahi ve. Hong thum lel ve, sum piak kul lo kici kei, aman la thum nuam vet lo. Ka mai-ah po hi ven khaw ci gawp kei in a, buaihuai mahmah. Ei khawng zong mate guai. Malaysia te bang hai khawng ei cin le cin lo kisai lo lo cih taka lo. En zong nekpih lai ci ve uh a. A koi pana na ngau diam zong thei a buak a buak khaw kipai kinek ngaih mahmah kipuak kei lai. Hong kiphal zong om ding, kiphal lo zong om ding. A dang tampi gen nai kei ni. Mate. Pawlkhatte bel inn gei a pote bel kiphal thei in maw. Phal ta le phal ta kei le a nei om ta le om ta kei le a lo mai hi ve ang aw. Tua ahih tak ciang tampi gen kul lo a zong tua teng bekbek a zong en le hang, hotkhiatna i ngahna Jesu hanga tawntung nuntakna i ngah pen hamphat cih taka hampha hi ve ang aw. Amen. Amen. Tua ahih manin ah hih sung tengah a hau tangvalpa tungtawnin ah i kiphawksak nop in, tuni-in vangam tun nading khawng, Pasian kiang tun nadinga hotkhiatna ngah theih nadingin ah gamtat pha suan ding a ngaihsun kha i om lai leh, eite sangah a hoih zaw thamtham, amah le amah zong hoih a kisa mahmah, hih tenga mihau tangvalpa nangawnin a iplahna om veve a, tua a iplah veve a nusiat ngam loh mate, tua khempeuh nusia Jesu nung a zuih ding, a zuih ngam loh lam Jesu in ah na mu veve a, na tel veve a, tua ahih manin eite tang dingin ah amah hong kipia ahih lamte phawkin, lungdam kipak takin, aw hotkhiatna ka ngah theih nadingin Jesu Khrist nang nong pai zo a, ken tawntung nuntakna ka ngah nadingin nang singlamteh tungah nong si khin zo a, kei tang dingin a bawlsiatna nong thuak a, kei mawhna tangin ah aw na sisan hong kibawk khin a, ka mawhna khempeuh hong kimaisak khin a ci lungdam takin Jesu Honpa Topa'n i san ding bek a kisam ahi hi. Halleluiah. A nuai-ah en suk leuleu le hangin ah, 27 panin, tua ciangin Peter in, kote in na khempeuh nusia-in nang ka hong zui uh hi. Tua ahih ciangin bang ngah ding ka hi uh hiam ci-in a dot ciangin, Jesu in amaute kiangah, ken limtaka kong gen in ah, a hong tung ding hun thak sungah a minthanna tokhom tungah mihing Tapa a tut hun ciangin, kei a hong zui note zong tokhom 12te tung mah ah tu-in Israel minam 12te tungah thu khenin na om ding uh hi. Keima hangin a inn, a sanggam numei, a sanggam pasal, a nu, a pa, a tate, a leitang khat peuhpeuh a nusiate in a zah 100 ngah kikin nuntak tawntungna zong a ngah ding uh hi. Ahi zongin tuhun laitakin a lian mi tampite tua hun ciangin a neu suak ding a, tuhun laitakin a neu tampite tua hun ciangin a lian hi ding uh hi. Hih tengah i et tak ciangin ah Peter in hih dotna a piak ciang Jesu mahmah in hong dawng kik a, Mark sungah bang na ci hiam cih leh, Marka sungah lungdamna thu hangin ah a inn a lo a nusia, mate, lungdamna thu hangin ah a neihsate Topa in a piakhia mite, mate, it het lo in ah a piakhia mite, a innkuanpihte sangin Pasian mah, lungdamna thu mah a masak zaw mite. Luka sungah Pasian gam hong pian nadingin deihna tawh hih bangin a kipia mite na ci-in ah na gen a, hih Matthai sungah keima hangin ci-in na genin, a thum in ah a vekin a deihna hong kibangin ah, keima hangin a cihna sungah lungdamna thu hong gen a, tua lungdamna thu hong tunna munah Pasian gam hong piang ahi hi. Amen. Tua dingin ah a piakhia mi peuhmahte, tua dingin ah a kiphalte, tua dingin a inn a lo a neihsa Topa in a phalte pen vantungah nuntak tawntungna zong ngahin, tua a nusiate pen bangci a zah 100 ngah kik in ah ci. Pasian in ah hih leitungah i piak khempeuh pen vantungah thaman hong piak kik lam ding. Ama dingin i kipiak zahzah, ama dingin i phal zahzah, vantungah hih tengah i piak sanga a tamzaw hong ngahsak kik ding, hong pia kik ding ahih lamte hong gen ahi ve. Tuate ciang na thungetna, na antanna ahi zongin, Topa dingin ah phaltakin na neihsunte, na piakkhiatnate a kipan ahi zongin ah, a valciam peuhmah lo in a masa i gen mah bangin vantungah a kikholkhol na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih leitungah mi khat 100 pia lecin, tawmvei cik khat a naupangte in hong bei thei lel ahi ve. Ei mahmah in zong tua 100 i sungah om leh ni khat a zong bei thei lo lel ahi ve. Ahi zong Topa dingin na piak pen vantungah thaman tampi ngah kik ding hi ci-a Topa in hong gen hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mission na piaknate, khamangthangte a dingin na piakkhiatnate, mate, sep ding bawl ding ci-a na thatang a kipan ahi zongin ah, na hun mahmah ahi zongin na piakkhiatna khempeuh pen vantungah thaman hong kipia kik ding hi. A piakhia khempeuh pen, Topa dingin ah a piakhia khempeuh pen mawkna cih om peuhmah lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah a na hilhna, a na gencianna ahi hi. Tua ahih manin leitungah Topa dingin ah kiphaltakin i piak ding pen lawp mahmahna tawh, Nehemiah in ah Topa nasep kipan ni a cih mah bangin, lawptakin ah Topa dingin a kipiakhia, lawptakin ah Topa dingin a kizangte hih ding Topa in thupha pia ta hen. A tawpna penpen ah tuhun laitakin a lian mi tampite tua hun ciangin a neu suak ding hi. Mate. Tuhun laitakah a lian khempeuh cih hi peuhmah lo in ah, a lian tampi, milian tampite tua hun ciang a neu suak ding a, tuhun laitakin ah a neu a kici mi tampi takte mah tua hun ciangin a lian suak ding hi. Billy Graham in ah a sih ma-in bang gen hiam cih leh, vantung i tun tak ciangin, Topa in thaman ngawm tak ciangin kei sangin ah biakinn ah a kawm khat a khamangthang vei mahmah a nupi thungen ngen khat in thaman tampi a ngah zawkna mel kithei lo hi, ci-in ah na gen ngei ahi ve. Tua ahih manin hih leitungah neu i sak, pampaih huai a mite na it huai zawh sak a kipampaih mite, Topa hangin, lungdamna thu hangin, ei ginat loh, ei hoih lohna hang bel hi peuhmah lo ahi maw guai. Hih tengah a genna dengah i gen, keima hangin ci ahi ve. Jesu hangin hong kipampaih kha ahih leh vantungah na thaman ding lian hi. Halleluiah. Amen. Jesu hangin hong ki-awlmawh zawh lo, Jesu hangin hong kithusim lo zah dong na hih leh vantungah milian ahi ding na hi hi. Amen. A dang hi lo. Keima hangin ci. Mark sungah lungdamna hangin ci. Luka sungah Pasian gam pian ding, Pasian deihna hong tun theih nading, Pasian gam hong tun nadingin a kipiakhiate ci. Tua ahih manin ah tua dingin Topa min tawh na thuaknate pen, Topa min tawh neu etna na thuak leh zong khasia ken, lungneu ken, kapin thum in ah mite mudah ken, Topa in vantungah a lianin hong bawl ding hi. Amen. Amen. Nang hoih lohna, nang ginat lohna hanga a mindai na hih leh tu mahmah na kibawl pha inla, Jesu khephungah hong zuan lecin Topa in ah a thakin hong bawl ding a. Amen. Tuni in ah i kigen pen ahih leh maw, ei pawl i khitui luanna, khatvei tak ciang i thumna, i taunate pen Topa ding hi loin ei a ding khawng na hi thei mawk ahi ve. Ei lamah Satan hong kihawm phei lo ahih tak cianga khasia kapkap khawng peuh kihi thei mawk thei ahi ve. Tua ahih mana hih tengah thumvei bang gen ka hi ve maw. Matthai sungah, Marka sungah, Luka sungah a gen, keima hangin a cih, lungdamna hangin a cih, mate, Pasian gam pianna ding hangin a cihte pen Topa min tawh na thuak, Topa deihna na zuihna hangin hong kipampaihnate, hong kineu etnate, hong kibawlsiatna a om leh tua hun, Topa kiang na tun tak ciangin tua munah pahtawina na ngah ding hi. Amen. Tuni in ah biakinn nong zuat nading, thungen dingin nong pai tak ciangin na kal a phazah nang sim man lo ding na hi a, ahi zongin ah Pasian in ah tua khempeuh nangawn zong ciamteh ahi ve. Tukum sungah na piak khempeuh nang zong ciamteh kha lo ding na hi a, ahi zong tua khempeuh zong Topan ciamteh a, vangam na tun tak ciang thaman hong pia kik ding ahi hi. Halleluiah. Kha mangthang pian in nang bangzah vei thu ngen, na kammal na lei bangzah vei lok cih pen nang thei lo na hi a, ahi zong Topan tua khempeuh na khukdinna, na khamna, na gimna, mate, Topa dingin ah na kikonate khempeuh pen Topa in a vekpi in ciamteh ahih lamte phawk in. Tua ahih manin ute naute, tuni in hih Lai Siangtho a hau tangvalpa tungtawnin i muh theih in, gupkhiatna hotkhiatna in ah ei hih zawh manin a kingah hi loin, Jesu hang bekin hotkhiatna a ngahte hi a, Jesu bekin lampi ahi hi cih i kiphawksak nuam a, tua sung panin Topa dingin ah kipiakhia in, Topa dingin ah a kizang mite, Topa dingin a neihsa itsit het loin a phal mite, a piakhia mite vantungah Topan thaman pia ding hi. Amen. Leitungah zong thaman ngah kha ding a, thupha zong ngah ding hi. Tuate sangin ah a kisia ngei lo dingin Topan vantungah thaman pia ding hi. A lianin bawl ding a, Topan thupha pia ding hi. Praise the Lord. Mimal khat kim Topan thupha pia ta hen.